Аԥсны аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура аусзуҩцәа рзанааҭтә мшны ҳәа азгәаҭара хацыркын Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рбаҟа ахьгылоу Аҟәатәи Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭ шьыҵәрақәа рышьҭаҵарала. Аԥсны аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура аиҿкаара ҳаамҭазтәи Аԥсны аҭоурых иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп. Уи аиҿкаара азҵаара цәырҵит иҳаҩсыз ашәышықәсазы. Рашәарамза 15, 1992 шықәса рзы ареспублика иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба идҵала еиҿкаан Аԥсны аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан амаҵзура аусзуҩцәа афронтқәа рҿы иҟан, имаҷҩым фырхаҵарыла аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз. Иара убас, аиааира ашьҭахьгьы руалԥшьақәа шынарыгӡоз иҭахахьан амаҵзура афицарцәа. Аԥсны аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура аиҳабы аинрал-маиор Дмитри Дбар идҵа инақәыршәаны амаҵзураҟны еиҿкаауп аҳаҭыртә ҟараул арота. Товарищ генерал-майор, личный состав роты почётного караула Государственной службы охраны для строевого смотра построен. Начальник штаба подполковник Жиба. Рзанааҭтә ныҳәа аҽны Дмитри Дбар хаҭала арота гәеиҭеит. Шьҭарнахыс дара рхы аладырхәуеит Аԥсны Ахада имҩаԥиго апротоколтә усқәа рҟны. Иара убасгьы аныҳәатә парадқәа. Аҳаҭыртә ҟараул арота аҳәынҭқарра ахада ивагыланы аҳәаанырцәтәи асасцәа ирԥылалоит. Иреиҳаӡоу аҩаӡараҟны имҩаԥысуа аҳәынҭқарратә усмҩаԥгатәқәа зегьы ирылахәхоит. Анаҩс имҩаԥган агәырӷьаратә еилатәара. Уи далахәын атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада раԥхьаӡа акәны атәыла ахада иусбарҭа аҩналарҭаҿы иԥылеит аҳаҭыртә ҟараул арота. 32-й годовщине со дня образования службы собран. Начальник штаба подполковник Жиба. Боевое знамя Государственной службы охраны Республики Абхазия нести. Аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура аусзуҩцәа дрыдныҳәалеит Аслан Бжьаниа. Аҳәынҭқарра ахада иазгәеиҭеит есыҽны ахаҵареи агәаӷьреи гәык-ԥсыкала аԥсадгьыл азыҟазааразы иуадаҩу ашәарҭаратә ҭагылазаашьаҟны аԥышәара ишахысуа амаҵзура аусзуҩцәа. Поздравляю вас с 32-й годовщиной со дня формирования службы. В этот день в истории Абхазии был заложен ещё один фундамент, обеспечивающий безопасность нашего государства. Государственная служба охраны — это сплочённый коллектив профессионалов и настоящих патриотов. Личный состав проходит ежедневную проверку на мужество и решимость в сложных и опасных обстоятельствах. Служба в ГСО предполагает постоянную готовность к оперативному и точному выполнению поставленных задач для предотвращения потенциальных угроз. Руководство страны признательно вам за безупречную службу и впредь будет продолжать оказывать всестороннюю поддержку. Сегодня мы вспоминаем сотрудников ГСО, которые отдали жизнь, исполняя свой долг. Их героизм навсегда останется в наших сердцах. Выражаю благодарность ветеранам службы, чей богатый опыт и многолетняя преданность делу стали примером для молодого поколения служащих. Уважаемый Дмитрий Сергеевич, в этот праздничный день желаю вам, всем сотрудникам и ветеранам Государственной службы охраны здоровья, благополучия и успехов в важной и ответственной работе. Аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура иахьагьы инанагӡоит акыр ихадоу аус. Дара роуп изыхьчо иреиҳаӡоу аҳәынҭқарратә маҵзурақәа рмаҵурауаа, убасгьы аҵак ҷыда змоу аҳәынҭқарратә хыбрақәа. Аԥсны аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура аиҳабы Дмитри Дбар ари арыцхә инамаданы дрыдныҳәалеит аусзуҩцәа зегьы. Иазгәеиҭеит, рҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа ирласны ииашаны рынагӡара ишазыхиоу. Личный состав Государственной службы охраны ежедневно находятся на страже национальных интересов, продолжают вносить существенный вклад в обеспечение внутренней стабильности, столь необходимой для укрепления потенциала нашей Родины. Особо отмечу динамичное развитие и повышение уровня подготовки бойцов ГСО, укрепление материально-технической базы службы, что стало возможным благодаря пониманию и содействию со стороны руководства республики. Аԥсны аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура аиҳабы Дмитри Дбар идҵа инақәыршәаны, ԥсыцқьала зуалԥшьа назыгӡо аусзуҩцәа иранашьан амедалқәа. Иара убасгьы амаҵзураҟны зҽалызкааз гәыԥҩык чынла ишьҭыхын. Аҩыза генерал-маиор, аподполковник Џьиба ашәҟәы аҩура задание. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.